Nyob zoo rau cov phooj ywg, hnub no peb yuav mus nqa nyiaj na. Peb mus nqa nyiaj deb deb kawg li, khiav khiav tsheb ib hnub no lawm, sab sab kawg nkaus li na. Nyob zoo rau cov phooj ywg os. Leej twg los txog hauv no ces pab tiv tas subscribe rau kuv thiab na. Yog tias nias no ces thov pab nco qab ntsoov nias lub tswb na, nias lub tswb thiab rau siab los pab saib peb os. Tau ib ntus no es tsis muaj neeg los saib os, thiab tsis khoom los ua movie li lawm. Cov phooj ywg, nej puas xav li kuv xav thiab na? Yog tias tsis xav li kuv xav no ces nrog peb ua ke mus nqa nyiaj na. Peb mus nqa nyiaj ua zog xwb na, tsis yog nqa nyiaj YouTube na. Mus nqa nyiaj ua zog xwb na, nyiaj YouTube tsis tau laib na. Nyob rau sij hawm no peb tuaj txog kiag lawm na, tuaj txog kiag rau chaw nqa nyiaj lawm na. Peb tuaj txog lawm na, tseem npaj yuav mus nqa na, tseem mus nqa kiag lawm na, zaum no na. Khaws plaws rau hauv tsev ntawd na, peb cov phooj ywg na. Lawv kuj tuaj nqa coob kawg nkaus li na, neeg mas coob kawg nkaus li, ntsaum tej pawg xwb na. Nrog kuv mus nqa kuv li seb kuv yog leej pes tsawg na. Hnub no mus nqa nyiaj lawm na. Ua zog ces rov qab los xeem ntawv, xeem ntawv tag mus ua zog rov qab los kawm toj lawm na. Saib, sawv daws saib no kuv nqa kuv li seb ho yog nqa li cas na, neeg coob kawg li na.